más, vuestra hermana Emperatriz Suma, cantando, alabando a nuestro Dios Todopoderoso, con el Ministerio de Alabanza, Melodías de Dios, desde Sicuani, Cusco, Perú, para la gloria de Dios. Aleluya. Jesucristo viene pronto para llevarnos con él. Munay munaynin Siempre consultaspa esposoykiwan ima ruwananapaqpas. Ya? Askuchuyllaña imaynachallaña qhari kanqa chaypis hinaqa siempre consultaykunqa. Ya? Amén. Hinallataq esposo personaykipis esposopis kaqllataq mana uma kaspachu huk esposata ñuqan kani uma nispa churasunman bajoman o después ya. Hinaqa hermano como cabeza personayki kay esposaykiwan sumaqta kamachinakuspa entiendinaykuspa ima ruwaytapas ruwananqa ya. Taytan respetanakunchis ya. Chaykunaqa taytan papas niwanchis esposokuna ya. Chaykuna qosakuna esposaykichista munakuychis imaynan Cristopas iglesiata munakun payrayku wañurqa. Kay munanakuyniykinchismi kaykama iskay karqanchis chaynaqa kunan p'unchay tukukapunqa kunanqa llapaychayman ya kaytan rikun llapa kaypi público rikushan ya hermanonchikkunan qhawashan ya kaypi bajo presenciankupi kashanku testigokunaq presencianpi ya chaynaqa ama ñuqan ganani paqtañataq kanman kaykuna ñuqan qullqita ganani ñuqan llank'ani nispa mana personayki munaychakuwaqchu chaypaqmi esposa kanqa huk huk ayuda idónea pay kashan personaykipaq hinaqa llapan kan cuentapaq rinrinayki hermano ya cuenta rindisqantataq hermano personayki mamita kanqa ya mana kaykuna mal gasto ruwakunqachu ya chaykunaqa ima necesitasqaykitapas kuskamanta ordenaspa kaykunaqa mana kanqa imatapas kay hogar kawsayniykichispi imapas faltanqa hermano ya chaykunaqa kayna ruwanchis chay munanayki kanqa si munayniykita ruwawaq hinaqa mana munanakuy karunchariman hermano ya chayta nin qosakuna esposaykichista munakunkichis imaynan Cristopas iglesiata munakuspa payraykun wañurqa ya chaynaqa kaytam qhawarinchis kunan horas qhawarusunchis huk pasajita. Chaynaqa chay chaymi kaykunatan deberta sakuwashanchis munanakuynikichis. Munanakuynikichis ama chinkanqachu, ama kayllapichu kunan p'unchayllachu munanakuy kanqa, ya? Munanakuynikichisqa hasta último hermanos, ya? Chayta qhawallasunchistaq chay huk pasajitawan. Qamkunapas casarasqa warmikuna qosaykichista kasuychis, ahinapin Diospa siminpi mana iñiq mayqin qosapas mana rimapayasqalla iñinqa. Warmipaq allin warmiqpa allin purisqanta rikuspa, ch'uya kawsasqanta, manchakuyniyuq kasqanta, sumaq sumaq respetowan kawsasqanta rikuspa ima, sumaq ch'uyanchasqan ama ima hawa nin. Kaymi kanqa hermanos, personaykichistas qhawanqaku ya. Si sumaqta munayta kawsakunkichis hinaqa pipas mayqin wawqi panapas kawsakusqaykichista rikuspan, hermanay, hermano, huk testimoniollaykichis waqankichis. Sumaqtataq hermanita kawsakun, sumaqtan munaytan kay hermano kawsakushan, mejor ñuqapas ripusaq. Qhawarispalla, mana necesitanqachu wasi purinanchistaqa, ya. Chaykunata nin, chaykunata papaspa sumaq respetowan kawsasqanta rikuspan ima. Sumaqchakuyniykichisqa ama hawaman rikukuqllachu kachun.